Kasau? Iya, ada ngerasa. Iya, takon. Iya, takon mati dah. Iya. Tapi, oh, ternyata. Mau balik tuh. Kéngkén ya. Asal pesu liputin betul. Yang makalo kan tengi lemang ni makalo kan. Mémé, biang, biang, mémé. Woi. Kenapa? Ah. Woi. Wah. Sengak nih. Sing dadi gigis-gigis ngomong ajak tua. Balik kamar yuk. Konyang masan bumi kéné stres ya teka mai. Mémé, kena kan mé ingat ya. Net, net, net. Ada yang dua bidang mémé tu. Ah, angsang. Wong nu jalan aja né tua mémé. Apa, apa gitu? Cu, cu. Wong cu. Kelbang mémé. Yé, mula ke gagap mémé. Mémé, kena kan mé ingat ya. Tompel. Luung lu ngap. Lu, lu penyingan lu. Wah. Soker teka. Oh. Sengap nih, sengap. Sing nyén ngorang sengap bemenek ital ya wae. Dadi mangku. Mungkin. Kalau ngapain jadi? Ah. Ini mangku udah ngapain? Apa nih, lit 12 juta paket tuh. Ini langsung lanjut. Ya. Nah, kemudian yang mau keracang. Man. Sebenarnya, mémé, kéngkén. Ah. Nah, kéngkén. Sing, sing, dia lemo linglung. Sing. Sing, mémé. Sing patuh hitung. Ah, sing. Nak kéngkén ya to tenang. Sing, ya maro majalan mai kenyel yang muat-muat awan. Oh, hujan-hujan. Hujan-hujan. Pang segar, pang segar, ya. Oh. Selimputang set, tagel, selimputang tegul, set. Langsung beli yang banten-banten temen, uang, uang pirate, uang. Apa namanya? Wéh, ngap, jemak nasi jamak. Wong sakit. Nyén jero nak ketakson yo. Sing, nak duning, jemak ni juo ni maro jemak, jamak ketong gitu. Oh, artinya nasjo, jamak. Ah, nasjo. Mémé, mémé, nu luwung bayu, ah. Wah. Tuan gitu, nu ngidang lo. Ngidang. Sing jelas ini, makannya enak-enak. Oh, tuh, tuh. Oh, enak-enak makannya, mémé. Wah. Ah. Sing, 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 itu sing maksudnya, iya, maksudnya kan enak tuh, jemom lo bisa ngerasa. Man. Nah, kan jemom lo milih, milih céné luwung, céné sing, yang buron sing bisa gitu maksudnya. Iya, sing, ada gini-gini. Lemong, nah. Ah, lemong kan sing ama kata dongkang. Sing ngumah baju. Ah. Ané bon telah getihin bon baju. Ujang anu getih, pura. Baju nak tua sih mula aneh, ya tau atau. Ah, iya sing cara sing dia tua kan, ah, beda. Beda. Benan ci tua kalau bon ci balsam, kita apa bon ci, lajén baju lemong. Iya, orang balsam, ada apa nih? Ada. Inggih. Banyak bangké gitu, ah. Sing masuk nih, gitu, sing, mé. Oh. Nah, kéngkén, kéngkén. Kéngkén. Tiang tegul, jambak. Ekstra lagi. Betul. Abo kebo balang, pakai ané paling mula roras ini. Pulang langsung makin candi geni tuh. Sing nak nawang. Wé, wé, wé. Apa wawa wé, wé? Memangnya Widi Widiana? Ah. Ah, sih, kéné, kéné. Né main lali ké. Mémé, oh, jani nu biasa pesu petang-petang né, Mé. Ah, masa nongkop-nongkop pesu, yo. Kebar, kebar. Jam 12. Kebar. Kebar. Silep, silep. Eh, silep. Kebar. Sing, maksudnya yang kedis kan mau kebar. Kadang kedis nak acara gurudong tuh nak misi lagi, ah, gitu, Pak. Oh. Bisa nih. Gurudong. Sing, Mé biasa petang jam 12, kita bisa. Biasa, apa sudah di gurudong juga lagi. Nak kéngkén. Sing, ya mau, ah, ya mau punya. Oh, punya, ya. Oh, punya. Burung ngeliak aja, burung. Terus ngeliak instan. Pakai termurah tanpa SPP. Ada program liak bini misi ada. Nah, sing maksudnya, ini benangan di Kali Dasa liak ini, Mé. Oh. Ya, to maksud yo. Oh. Bis iyo ada liak dengan mangan itu. Wah. Oh, ya nawang mesti kali yang gedé. Iya. Oh, ini nawang. Ke orca sekending. Nah, mati liu. Liu. Nawang nih. Liu. Udah jumlah nih. Wah, sing kena ban ngedék. Wes liu, ah. Wes liu. Wes liu, ah, sing kena ban ngedék ya, ya. Nggih, Mama. Sing nak mati gitu. Oh. Sing maksudnya nak mati itu kan pidan hidup kan ngamah, ya. Gitu maksudnya. Oh, berarti Mémé nawang nak bisa bilang. Liu, nawang. Amat kuat, lingsir, kuat, apa? Sing maksudnya, Mémé. Bingung. Sing, Mé, maksudnya kéné, Mé kan nawang. Siap. Nyén kal dingeh kan Mémé omong, Mémé. Sing, Mé, ada, ada. Nah, coba siap, orang di sana, siap, siap, siap. Di kelas kamen cang itu. Amah, amah. Oh, maksudnya gini, Mé. Mé kan nawang nak ngeliat ini, yo. Nah, ngeliat ini. Wah, iya. Iya, ngeliat. Sing, sing, nggak tawang, Mé. Iya, liak sing tawang, Mé. Oh, berarti, ya, liak sing tawang, yang Mé ngeliat ke tawang, Mé. Mé ngeliat ke tawang, Mé, bang, Mé ngeliat. Amah, amah, jelema, Mé. Oh. Nah. Oh, kéné. Duh, si gedé. Sabar, sabar, sabar. Hah? Sabar, sabar, Ki. Kena hukum. Kena hukum HAM, Ki. Oh, ya, ini ya punya. Saya punya. Sabar, sabar. Lagian boy yang bisa ngeliat ke belakang boy di jelema. Dan jerunggoné amah malu ya. Oh. Oh, tekan ci teka mai jak telu. Oh. Oh, nén malu. Cak nyelimpat teng monto, aluh ban ci mémé betua. Betua, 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 belajar mati. Oh, tekan ci mai nyimpak lén liat to. Inggih. Saja. Lan munyin ci nyipak kiduk mai nyangsot nyelimpat nakon nang bisa ngeliak bayu gedé. Oh, ci nakon nang ngirimit bisa ngeliak. Menyin nawang bisa ngeliak sejabané né belum belajar ngeliak. Bener. Inggih, saja bisa ngeliak apa sing? Irimit mula bisa ngeliak. Nih. Nih, bukan amah-amah jelema dini Kali Dasa. Siap. Kainan panak cucu tongos né luung éngkén. Jani dia konyang nak amah mani panak cucu mani pang sing sengsara hidup né. Kadi rasa sing orin ci mémé-mémé suba ngerti. Nah, yén bo ngerti minggu depan ujian ya. Besok kelas besok. Lari aja ujian. Ya kalau sudah Sing ja nawang lok nang bedik dadi jelema. Nah. Wak bo tua, belajen, pejalan mati, belajen. Nah. Yang niri apa melajang liak ke gining je gigi dot mapak jelema. Telah lemah jelema di Kali Dasa, apa boleh naik? Éngkén, éngkén, belajen, pejalan mati di betua. Au. Minimet belajen pengliak mula anggon belajen pejalan mati. Dia apa belajen pejalan mati? Udah nama dia ngibon mati. Wireh ngirimet merasa belajen liak koden taén ngerasang kematian jelema di madan di Kali Dasa. Mati, mati, iya, mati, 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 mati. Iya, takon. Iya, takon mati dah. Iya. Mantap, memuji, ya. Dija ada maling aku. Sing taén ci rimbit, kadi rasa melajar pengliakan ngematiang nak, dija ada taén. Layah tanpa tulang, dija idang iluang. Oh, layah misi tulang sing suka dong. Maksud, au. Itu maksudnya, Mé, sorry, Mé, sorry. Wah, kéné, kéné, ci jani dot. Eh, kan mula mai ni dot nawang, karena liu nyama di Kalidasa né mati. Jani ternyata bener cara wahané madan satua, Nyi Rimbit ada bisa ngeliak, nyén mabén matiang lemo di Kalidasa. Jadi, Neng, kalau matiang jalan, Mé. Nén, nén. Inggih. Ini Rimbit sing dot, sing dia jakal jerih lakar mati. Kéwala pajalan mati Nyi Rimbit pang beneh. Cai nuduhkan Nyi Rimbit bisa ngeliak saja. Kéwala pang manut ané madan saksi bukti kelawan ngelik kita. Maksudnya gini. Saksi bu ada. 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 Buktiné. Ada. Cén buktiné. Nah mati. Betepuk ci Nyi Rimbit ngematiang amah né mati. Nah, busan yang mau takon. Bukan masalah kita. Kemudian Nyi Rimbit sing orang ya cén ngematiang jelema. Busan yang mau takon jadi mati tu. Betepuk jadi mati. Yén nyi seken nengil, yén sing aja satua munyi cangé seken, protés nyi. Oh iya mati si nengil. Oh, bukan benar tadi. Sing takoné nyén dia matiang. Mungkin takonin wong tunggal. Nyén banyak mati. Eh, sudah jadi kéné, kan? Oh, ngaku kan? Ngaku kan, cang né matiang, cang né ngamah. Jadi dia nemu jalan mati, dot kéngkén. Mantap péléné, matinya, macekuk, murang kan? Apa gantung diri? Apa mati bareng-bareng? Yuk, setrum isi. Hah? Kéné nah. Inggih. Yén ci nakoné Rimbit bisa ngeliak saja bisa ngeliak. Nah. Kéwala yén ci nuduh Rimbit ngematiang dini né, oh, manusa né di Kalidasa. Sing mas, wiréh Nyi Rimbit kondén merasa taén ngematiang ulian pengliakan Nyi Rimbit. Ijo. Terus sing terus makelit. Nu masih makelit. Eh, nya lah mati yo. Nyi Rimbit sing jejeh mati, kéwala pejalan mati. Yén pejalan mati, tagih ke jalané majalan, alih trukné mati, Pak. Mana pejalan mati? Ini maro saja. Mengiki kena ini. Ini jadi lah. Inggih. Wiréh merasa Rimbit sing didian pelajaran pengliakan di Kalidasa. Maksudnya? Pang tawang nyén mula sujatiné seken mirip ada, yén mula seken ulian pekakas Nyi Rimbit, matiang Nyi Rimbit. Ih, bijak mising menantang-nantang kéné, eh, yén pelih ban ngomong saja matiang kan ame, tak matiang lima tua kéné, aluh aja matiang. Mulah PLN nih. Mungkin. Apa? Mulah PLN. Tadi apa? Paguyuban Liak Nusantara. Kan mau. Eh, Jadi kéné, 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 kéné. Yang ada udah banyak liu, nah. Yang radio yang di motor, kena radio saya kok. Sidang aja lawan langsung, ya, sut, sut. Sing masalah gitu. Iya. Kletek-kletek kan munyi yo. Adi yo nak siap mati. Siap mati sing iya mati. Nyi Rimbit siap mati, Nyi Rimbit nih siap mati. Yo, yo nyak mati maksudnya. Nyak mati. Ujang jerih mati. Jerih sing yo milu mai. Apa lebihan nenek nang? Kéné seken. Ngabenan ané nu paket kuda lé. Masih ada nomor, Rang. Iya, bu, bu, bu. Di Bebalang apa? Bah! Sing paket ada nang Iya, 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 mati. Ya, ya nih. Ya, misi ada orang nak lén. Ya, nih, ya, cakap ini. Saja udah semuanya bisa ragu. Wah, berarti liu bisa ngeliat nih. Kéné lah. Nyén, nyén bisa ngeliat. Berarti bisa orang ada nak lén bisa ngeliat nih, Kalidasa. Liu. Ajak, ajak kuda angkatan pidan muruk ngeliat tuh. Onén merasa Nyi Rimbit tuh ngelah nyén. Kéwala pang seken malu yén mula sajan ulian pekakas Nyi Rimbit nyén ngematiang manusa jak matiang. Mungkin ke jalan mudian. Ini dot ci nawang. Ini mirip nawang. Dot. Bisa ngeliat di badan di Kalidasa. Mungkin ke jalan nih. Nah, jadi bancing liak. Wah. Nih, ngajak koalisi nih. Rago deh ngajak liak. Yén bo rago ngajak liak, rago bo rago matiang. Eh, dia cuma kayak corah-corah gitu. Nyi Rimbit mundian sing ci ngaé nyemak gaé ke corah-corah. Mundian udah neng liak. Yén ci dot, wiréh cara ngejuk maling yén sing tawang dasar bener maling malu kéngkén kal ngejuk maling. Kéné carané. Ci muruk ngeliak, kaget ci mati, jangan ci milu mati. Cicing, cicing, di atas. Kaget nih, kaget. Makanya lebihan daya. Ini malu, ini malu. Cak, halo, kita bibir ngomong. Cak, anu, kita nama jang liak, pengliak apa bang meja? Bang, wang pengliak, pengete, nang nakai. Apa ngene? Iki carane. Mudah seni. Prabot sesabuk né anggon. Dija balik? Miliu ngelah. Koleksi né. Hah? Lah museum liak cuma. Apa museum? Wireh ulian nyastra wang wan mémé ngaé. Cang, cang, cang. Jadi kéné, Bu. Cang ke nyoba. Ah, lu cidong, naik. Cang sing mulai kagét nyi mati nyi, cang ngawang sitang kumah nyi. Maksudnya sih gitu. Iya. Sakit cang ada apa? Oh, cang cekep bungi. Ini, jadi kéné nah. Gizi cang munyin méné. Nah. Kéwala yén sing terbukti munyin mé bahwa mé sing beli, matiang kan mé. Matiang. Sekarang. Nah. Nah, jadi cang kal melajang liak, itu coba cang pengliakan. Tuh di lengatné balé dangin dan liu ada sabuk né makaput poléng, makaput putih né lat-lat tok ilin tuh. Kaput poléng. Oh gitu. Hah? Nah, coba deh ini. Iya. Ini nguyung ah. Yén ada apa-apa jajang, cekep bong nih. Nah. Nah, jadi jaga kemau. Mak, itu kecil kena kayu deh. Ada yang jerih, rimit mati, nyeneng. Wireh marasa, mémé kondén ulian nglajin pengliak, mémé kondén marasa, mémé lakar matiang, nyama dini madan di Kalidasa. Mé. Sing karuan masih. Makané cang alih, Mé. Yén kesujatiané orang ibané bisa ngeliak, sujatiané tepuk bukti ada nak mati, Mé jadi mekelin orang iban, Mé sing bisa ngeliak, ada nak liak bisa ngeliak, ini asekan kena Mé apa sih? Ulian seken pang sajan dia beneh pejalan mémé dia bulung mémé seken ngai jelé, pematian mémé iban mémé ni. Mé, buruk ngeliak, kéweh Mé. Hah? Kéweh buruk ngeliak. Kamu dasar beno jani. Sing doh beno pang énggal apa kéngkén. Ini ada liak instan nih. Aduh, tuh, pang sing perlu misi bin mau brata, mau kena puasa, saru ada puasa yang mau kenta tuh. Men? Ini pang langsung begitu, bim salah bim. Apa pun sampai lapen cara kadang di cara sulap liak. Langsung sim salah bim, abrakadabra, berubah, langsung berubah ada. Pakai wah ya. Kan lalu, mumpung man matakon saja nih. Di gumi model pengliakan apa kan ada sebenarnya? Ané kéngkén kan ada. Liu ada. Yén mulut pang seken beno mlajin pengliakan sastra angon. Pengliakan sastra angon. Wireh di pengliakan yén mulut sangkan seken mlajin sastra, itu pasuk betuning apa adané. Aksara. Aksarané. Yén bebeneh ben idup kan, adi rasa maguna idup benehné di guminé. Manusia. Semua kelawan mungkin. Adi ada liak setengah. Adi ada liak setengah mateng kéné. Nggih. Tapi lu ternyata. Mau balik tuh. Kéngkén ya lu. Nih. Balik ah, kéné, kéné, kéné. Mémé. Hah? Ini dasarnya jadi nyayuyu. Jadi apa? Nyayuyu. Ah. Nyayuyu miji anya. Anya, pengliakan apa nih? Apa jadi, Mé? Né boné wapanan pengliak pengéténg pangingal bisa. Kalau belih berkabar coba kéné boné dadi. Pasti. Hah? Busan, busan nak benyah bungut aja nih, agak rata gini. Ah. Ci cocok. Yang mana? Oke. Oke. Sekarang ci jadi. Ini jadi macam ni, parak, boleh putih kuning. Jak pilih ditu, jak sakarep cai. Iya, benar. Nah. Hei. Sing ada. Iya, iya, iya. Apa liak? Liak apa bunyinya tuh, Pedro? Nih. Nih. Oh. Aduh, liak ngangsel. Né liak manganggon sabuk, sabuk poléng né, sabuk poléng gitu. Sing ada sabuk pengliakan mabungkus ban Hello Kitty. Apa? Hello Kitty pang agak menarik liak ini. Untuk modél aja pun ada. Poléng tuh biasa nih bidan poléng. Selem. Ini pembungkusnya Hello Kitty. Oh, kena apa? Nutun cara jani, eh? Oh, iya. Pang dadi Vespa kan tuh. Setia baju hitam ada. Hah? Panggilan dari Nmax lah. Wah, kéweh-kéweh aja, oi. Wah, ini Honey Yahut nih, Honey Yahut, Honey Yahut. Wah, wow. Untung kan? Si mas apa? Kok nak ngasuk ngerasa bener jani nak ngerasa. Kangen ngeliak lé. Kita ngeliak ke bungalow ya. Oh. Ege. Né madan penyarik apa kulik-kulik tuh. Yén kedék tuh lo ciriang pang serem. Dong ya. Nah. Kéngkén kena ngeliak songkén. Bodoh. Lih bana nyemak ya. Né kampung paling let tuh ba nyemak né. Ya kéné jak buuk sajan jeneng né. Adi jeneng ki cara murah yut. Usai. Enjir. Usai. Enjir. Nah, ini gua akan traktor. Oh, mau buruh. Traktor. Mau buruh. Hah? Hah? Wadah. Traktor. Oh, mau buruh. Hah? Lah, traktor. Lah, mau buruh ke tuh? Eh, mau buruh. Hah? Paman, paman, Bes. Oh, mau buruh. Mau buruh ke tuh buat itu. Lagi tadi, tadi celuluk. Wah. Ini malu aja. Ah, sing tuhu, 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 tuhu. Ah. Uli, uli. Oh. Sengap. Mai, mai, sengap. Aduh. Man. Malu aku, malu. Ah. Kenapa kamu itu? Aku lagi men. Ah. Men? Ah, aku lagi men. Nggak boleh kamu ke pulau. Hari pertama men, terus sekali, hari kedua men, terus sekali. Sekarang habis softteknya. Apa dipakai? Pakai sambu. Ah. Apa? Nih, marah. Bapak, pikangku, Bapak. Bapak itu. Mémé. Kéké, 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 kéké. Mémé, kéké, mémé, sing milu mukti rupa. Jani kéné beté. Kéké. Mémé lakar meséh rupa. Kal nutup pajalan cainé. Ngungsi ané madan Sétera Gandamaya. Wah, ya, anu enak, enak, mémé, boleh. Antos, antos, mémé lakar meséh rupa. Ya, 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 ya. Oke. Tutup. Aéng obat mémé. Aéng obat mémé. Ya, aéng obat mémé. Yang apa takut, takut yang aku mémé. Ya, aéng obat mémé. Aéng. Aéng. Aéng apa aéng? Aéng. Aéng. Ada. Yén bot ini rupan ini sing kanti ketanggahan kéto. Mula saja-saja sakti, mémé mémé. Kumpil. Ya. Cengat. Iya. Isuk kiri jo binjai. Ya, ini. Iya. Waduh, di komi aja. Mémé. Jani pang sing ketanggahan kéto. Mémé masih rupa kanti ngaran Ni Désak Bulan. Désak Bulan Panyarikan, mémé. Ya, to léak kéngkén. Léak béncong. Léak béncong. Nah. Wah, né bebencongé di Bung Tomo seketo. Kira-kira. Hah? Kira-kira. Hah? Mémé madan Désak Bulan. Désak Bulan. Pasehang adané masih. Iya. Tompél dadi nyén. Yang tadi ané adan Ayu. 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 Ayu nyén. Ayu Mirah. Ayu Mirah. Ah. Sengap. Iya, dadi Désak Siti. Sogér. Itu dengan. Sogér. Sogér. Bangsa. Sogér apa tompél né? Tompél, sogér. Sogér kedadi nyén adan masih rupa. Ayo. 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 Ayo nyén. Ayo berangkat. Ada. Ayo berangkat. Jani masih rupa dadi léak. Ah. Pang sing ketanggahan. Nyén ya sejatiné wuk di jagat Kalidas. Ija jani, mémé, ija jani. Jani lah, tumuju tadi kunang sétera kanto mayu. Ya, tadi makan enak, ada nunggu apa? Apa ibu panu maya kalah? Yén nak ketemuané ada macan. Dina né jani luung, dina né jani ngeleh. Lan, lan, yan, lan, mémé. Yang saya ini, yang saya ini. Ah. Jalan, jalan, jalan. Anu, ikala ngalu buka, ikala ngalu buka. Ya, yang ini, yang ini. Ah, di belakang kan bonyong, belakang bonyong, belakang bonyong. Ya, ya, ya. Ah. Wah. Habis, habis. Ah. Hah? Tompél kéto masih kelawan Sogér. Wan, sami wong si sétera kanto mayuné. Apan suba manengoning kalah, nak dina luung jani koning rehong. Saget ditu. Nyén ya jani nyidang muktiang, nyén ya sujati ngewug di tengah kali. Lan, lan, mémé, jani buktiang nyén ngewug bumi di Kalidasa. Lan, majalan. Ah, kendak sikil, sikil.